Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, perkenalkan nama saya Ahmad Syarul Farihin, bisa dipanggil Farih dengan NIM 24031. Di sini saya sebagai ketua kelompok dari kelompok 1 praktikum PTI. Dan di sini kita akan membuat tutorial video dengan tema update storage dengan spesifikasinya yaitu update RAM. Dan di sini perkenalkan kelompok 1 dengan di kanan saya ada. Saya Hadis Syabani, NIM 22125. Nama saya Ainur Zaki dengan NIM 24034 dan di kiri saya ada Yulia Octavia Sapitri dengan NIM 24037. Nama saya Ribdana Hadi Ramadhani dengan NIM 24019. Cukup sekian perkenalannya dan lanjut di video tutorialnya. Oke, di sini saya akan menjelaskan apa itu RAM. Apa sih RAM itu? RAM adalah singkatan dari Random Access Memory yang berfungsi untuk menyimpan data sementara yang diperlukan prosesor untuk menjalankan sebuah aplikasi atau file. Pada kesempatan kali ini di sini saya akan menjelaskan spesifikasi awal laptop ini sebelum di-upgrade. Untuk tipe ini yaitu tipe DDR3 dengan single channel SISA 2 GB. Nah, di sini kita akan mengupgrade menjadi 8 GB. Disimak ya. Oke, jadi dari kelompok kami menggunakan alat dan bahan. Yang pertama ada obeng untuk membuka baut, dan yang kedua ada pincat untuk mengambil baut di lubang baut pada laptop, dan terus yang ketiga ada bahan yaitu RAM berkapasitas 8 GB dan bertipe DDR3. Berikut adalah langkah-langkah untuk mengupgrade RAM pada laptop. Pertama-tama kita lepas baterai terlebih dahulu untuk mencegah arus listrik mengalir dan menghindari kerusakan komponen. Untuk selanjutnya, buka baut dengan obeng. Setelah itu, buka casing bagian bawah laptop. Setelah dibuka casingnya, masukkan RAM ke slot pada sudut 45 derajat dan tekan hingga terdengar bunyi klik dari papan pengunci yang kembali ke posisi semula. Setelah itu, tutup kembali casingnya dan pasang baut dengan obeng. Dan yang terakhir, pasang kembali baterai. Setelah itu, nyalakan laptop dan periksa. Nah, ini lanjutan dari spesifikasi. Kan tadi udah dijelasin untuk spesifikasi awal yang mulai dari cuma 2 GB, dan sekarang ini hasil dari setelah di upgrade. Nah, ini yang tadi awalnya 2 GB menjadi setelah ditambah 8 GB. Nah, sekarang
jadi 10 GB dengan channel dual. Mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya terima kasih. Manfaat update RAM meningkatkan kemampuan dan kinerja, meningkatkan kemampuan multitugas, meningkatkan responsivitas sistem, meningkatkan frame rate, dan meningkatkan produktivitas. Sekian video tutorial update RAM di laptop dari kelompok kami, kelompok 1. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.